Oras, salam sehat. Kita saluhutna damang dainang kurian ni Tuhan. Adorang so tatangion hata ni dibata di bagasan partikenon. Jimbolo tapasadaro hatta matangit kita. Musabahan maho ali Tuhan dibata Jehovah sen nasaroha do pikiran nami. Talu mo bima di bagasan partikiano. Dinalaho manangyo katapan sodang hami marhiti-hiti to dimpar badia asa mga tusi hami di hati di bagasan Kristo Jesus. Amen. Damang dainang nalonga di bagasan Kristo Jesus atani di bata na tolhas tuhita dia pala partikenon dine may buku epagilium di si Matius di 25 mamukka may siya na ayat 30 sa tuay apaplonom. Matius 25 ayat 30 sa apaplonom. So nang mahatan ni dibata tapay tiukma di bagasan rohat tabi. Alay dungro sugot anak ni Jolmay marhasangapon rakdot salu surusuruan na. Kudulan nama disi habang sa hasangapon naik. Dungi marluhma tujulona na sa bangso. Jadi serangon nama nasida songon binani parmahan. Nama nirang biru-biru boru-boru sian biru-biru tunggal. Jadi panjujongon nama boru-boru itu siamunna. Alai anggo tunggali tuhabirangna. Dungi dohono ni Raja Ima tuakka na desa munnai. Romahamu akan napinap supasu ni damang. Dan hamuma harajauni. Na pinature di hamusian haujakan di tanoon. Anamale doau diliok kamu doa mangan. Na mauas doau diliok hamu doau minum. Na buro doau gabi ditakon hamu doau. Na marsakot bulung doau jadi diparolusi hamu doau. Na hasita doau jala ditikir hamu doau. Na terkurung doau di rohamu madulo dungi dohonon niaka partigor ima mangalusi Tuhan nadigan hidahami homale gabi hulin hami homanga manang mauas gabi hulin hami hominu nadigan hidahami ho naburo gabi hujakon hami ho manang marsakot bulu gabi huparulosi hami ho nadigan hidahami ho marsahit manang tarpuru gabi hudulu hami ho dungi alusan ni Rajai manasida situtudo na hudokon tuhamu nasa na binay muna tu sada siat anggiku akan na meton na tuaw doi di bayan hamu dungi dohonon nama tuaka na dihagrang na lama hamu sian julokot hamu akka na binuraan tuapi sisaling liling na pinature disibolis idohot diakka suru-suruanna ay namale doau dang diliok kamu au mangan na mauas doau dang diliok kamu au minum na buro doau dang dijakok kamu au na marsakot bulung doau dang diparolosi hamu au na marsait doau na terkurung doau dang didulu hamu au dungi donon nasida mamangalusi ibana Tuhan nadigan hidahami ho male manang mauas manang naburo manang marsakot bulung manang marsahit manang tarkuru so hupature hami ho dungi dohonon nama mangalusi nasida situtudo na hudokon tuhamu dinason yatamuna saharasin akan name meton sadok audo nason yatamuna disi dungi lah manasida tuna bernit saliling-liling na alay anggo partigori tuhangoluan sisa liling na do ola nido pajahon na huria nenolongan di bagasan Kristus Jesus damang dainang na hinaolongan di bagasan mingguta sadarion sahak mahita tuminggu akhir tahun gerejawi nomor lapatan marningot ima akadongan ng jumolo maruju ngolu sipata anggo ima tarimang rimangi
di patupa di ganup huria na belarilan luterado taringot ima di akhir tahun gereja buasa di pature manang buasa ima di patupa ibadah khusus ima di akhir tahun gerejawi di bagasan permingguonon di paingok mahita songo dia akadongata nang jumolo modik jela songo dia hita marningot tiki hama mate jujur ma didokon ima minggu akhir tahun gerejawi ima momento mori manang di bahasa Indonesia dokon ingalah akan hari kematian bahasa pola dipengot kita nanay dohonon na disi ganup jolma sasitongna dang adong mangulu sa liling-liling na di bagasan parngulun pardagingon selagi dia singonon dope ibana ganup jolma ikon jaloon na do ima hamatian asa marhite-hite hamatian ima gabe boy jolmai pajupang manang ro tuapuan ni debata damang na disurga. Ingatlah akan hari kematian. Damang dainang nenolongan di bagasan Kristus Yesus di bagasan mingguta sadarion di patolhas do tuhita hata ni debata imasen buku di si Matius di bagasan jamitau diajar Tuhan Yesus do mono ditiki harorona na paduhalion Roma ibana di bagasan imam mardongat akka hasangapon do akka surusuan haroroni Tuhan Yesus na paduhalion tu portibion dada be mabuat dame ale mabuan pudang si dua baba naikon pasirakon jol mana porsia tu ibana do jol mana so porsia tu ibana nagabe sada suku-sukun tuhita ganuk marsada-sada dia pala partikyan moloro Tuhan Yesus asugari di bagasan tikka di dia dohita di tempat di siamunna do manang di siabirangna bodo ima botok tay marhite-hite permuno ng pertanyaan mula mangulu hita di bagasan ima hati gorang jala tahanguluan ima kahati gorani marhite-hite akka ulan nadinggan gabi partoha mahita jala gabila sudul mahita di siamuna alai anggo mangulu do pihita mana anggo parto diopta songon parto dion na suam-suam kuku maka porsya Tuhan berarti hitama nagabehudul anongan di tangan siapira damang dainang nenolongan di bagasan Kristus Yesus di bagasan pangajarion na pinasah di debata tu hita marhite-hite tu jamita di apala partikyanon di gubar Tuhan Yesus do songo dia ima jolmai nagabe dua rumah na parjolo sahali anggota parwahon ima dibidu 25 ayat 30 sada sahat tuaya ima 30 sia didokon dodisan akka jolma nagabe partohap na kudu tuhara jonna ima na didokon di ayat ima 30 sahat tuaya 30 sahat tuaya 40 di bagasan ayat 30 jadi panjonjongon nama buru-buru itu siamunna ale anggo tunggal itu birangna dungi dohono ni raja ima tu akka nadi siamunnai romahamu akka napina supasu ni damang tian hamu maharajaon napina ture di hamu sien haujakon di tanah ketika penghakiman itu telah tiba maka dengan sukacita para orang yang sudah dibenarkan yang sudah mendapatkan hadiah, mendapatkan kehidupan yang kekal akan disambut oleh Tuhan dengan sukacita. Dikatakan romahamu akan naung di pasu-pasu ni dama, di pasu-pasu
Datanglah engkau orang yang sudah diberkati oleh Tuhan. Orang yang sudah diberkati oleh Tuhan berarti mereka yang sudah benar-benar hidup di dalam kasih Kristus. Dijakon Tuhan ma nasida. Alai anggota payatiu tatani di batahong gabi adong da sukun giaka jelmana porsia. Dung dipatota Tuhan Yesus ditiki nama leau diliok kamu dua mangan. Nama uasau diliok kamu dua min. Naburuau gabi dijakon kamu doa. Tetapi orang percaya mempertanyakan, kapan itu kami lakukan? Kami merasa tidak pernah melakukan itu. Ini menunjukkan bahwa orang percaya itu tidak akan pernah sombong di dalam kerohanian. Sekalipun dia sudah berbuat baik, sudah peduli kepada orang lain, dia tidak pernah menyombongkan perbuatannya. Dia tidak pernah mengingat semuanya ini. Karena apa? Karena mereka melakukan itu bukan untuk mencari kehormatan, bukan untuk mendapatkan penghargaan, tetapi mereka melakukan itu karena mereka benar-benar mengenal Tuhan, mengenal siapa Yesus yang sudah memberikan nyawanya bagi mereka. Alai anggojol masih perjahat, nah pura-pura burju, amang inang gudang do giarna perpudior. Gudang do jelma dia kembaliang tak pura-pura burju. Ditika dong mamereng ibana termurah dong manguruk bina asing. Di rupi do kena asing. Jala perlu hati-hati kita. Jujuk do hita madok kesongono amang ina. Tau rupi masa sahala asugari. Dong tau rupi sahala ima di bagasan hasusaanna, di bagasan hagalirna. Gebe ima gugu may mana, gabe terpasu-pasu, gabe dengan permulun. Alai anggo ima lupa ibana tu hita. Jujur dita dokter. Agak du mangulupi lupa kacak akan kulit nadoi. Dan dibotoi ima naaw mangurupi na julu. Dung asih songono. Hati-hati Bapak Ibu jemaat Tuhan. Ketika engkau memperhitungkan segala perbuatan yang engkau lakukan kepada orang lain, berarti itu bukan bukti keberimananmu kepada Tuhan. Orang-orang seperti itulah yang dikatakan di dalam kebenaran firman Tuhan, yang merasa bahwa mereka sudah berbuat banyak. Maka pernah kubegi masada istilah na di pasat jul mana maro di dok kesongonon nasa nadinggan na dilioko tuaka dungamu unang ingot alay nadinggan na diliho jul matuho ima. Perbuatan baik yang kau lakukan kepada orang lain jangan pernah ingat, tetapi perbuatan baik yang dilakukan orang lain kepada dirimu itulah ingat. Nah hasil na dilbay dongamu tuho unang ingot alay anggo hadi bekwas roh di dongamu ima ingot jele minta maaf matiba on sede pangajarion nama serikot doo di bagasan parngoluan na jojo sunari akan nadinggan na dipatupa mana natapatupa tujon ma satabilangi doon ya huban tuibana songonon ya ubat tibana songonon ya ibat tibana songonon sampai nggak kebilang-bilang. Bapak Ibu, firman ini mau mengajarkan kepada kita tidak lagi demikian. Ketika penghakiman yang terakhir tiba, nama balosun salut akan adinggan atau ulah dari jolma alih dibata dak ya marisuang salut akan pabahenat dan adinggan tu jolma dihitung dibata dui ale anggo ima pabahenan na dengan na taulaw ni marhiti-hiti ha porsyata ale ng porsya do hita tu di bata maka na taulahon salu ay di bagasan aya 40 sada satu selanjutnya dung didokon imat Tuhan Yesus di bagasan pangajarian non dungi dohonon nama tuaka na dia bilang nay lao mahamu sian jelokon hamu akan na binuraan tuapi si salin liling na
na pinature disibulis dohot diakka suruswa ay namale doaw dan dileok kamu mangat na mawas doaw dan dileok kamu na gabi dan tarjalon ni rohan nang tarburaw masalu na hatan itu didok na sida masongonon dungi donon na sida memanglus ibadah Tuhan nadigan widahami homale manang mawas manang burom manang marsa kepuluh manang marsait manang tarhurun so paturihami ho mereka merasa tidak. Karena apa? Karena mereka merasa perbuatan baiknya yang mereka lakukan selama ini sudah begitu banyak. Nunga masa budak jalan ditong-etong nasida alay dilupahong nasida do ima mangurupi akka jul managali alay didokon ima Tuhan mamusena dungi dohonon nama mangalusi nasida situtudo atakon Tuhamu dinasonya tomuna sahala siat karena metode sadu au donasonya tomuna di ayat na asing di dokot Tuhan Yesus do martua ma jolma namale na mawus do kala na asing ala ni guarku na sida do panian harajon nasorasun alay anggo jolma si pardosa i sajujud do ima diurupi ibana na boy ima mabalos paka panguripion aka pangajarion na di bait Tuhan Yesus dia pada partikenon makokom sudia aka pangajarion na dipatu pa ibana na selaw dalam kitab yang lain Yesus pernah katakan apakah untungmu jika engkau hanya berbuat baik kepada orang yang berbuat baik kepadamu. Orang jahat pun melakukan demikian. Baru di kitab na asing di dokot ima Tuhan Yesus do musenang molo ima marulaw molo marpesta ho joma ima akka jolma na subuh mabaloson itu ho anggo ima na mabaloson ibu ima di joho tulamu dan utumu di sini. Tetapi firman ini sebenarnya menyempurnakan segala pengajaran Tuhan Yesus selama ini. Di dalam firman ini disimpulkan Tuhan bagaimana sebenarnya kelak. Jujur kita madokon mate-mate jul mana burju do. Monotoho hita jul mana burju. Dakya mate-mate jul mana burju. Saluhut aka haburjuon aka ulaw na dinggan natapatu panasalawan dan gabe ima ditutup di bata si malolong na marnide dia tong di bata do salu jujur dong musera kita menukun Tuhan yang kapadita amang ado mabedahon jul mana burju do jul mana jahat jul mana jahati peter pasu-pasu do jul mana burju peter pasu-pasu do turpukom ma mengalus ya kasuku-suku di parumpamaan na asing di dokot Tuhan Yesus do ima eme do si marememe alay di naparpudi di jauh masudinang lumpane di papulit madia si marememe na di baka jala dia eme nagabe ima di batu aka ingana na dingga nagabe suku-suku sunari menuhita mana si mareme jul mana hudul di siamu duhita mana ni siapira marite-hite hata ni dibata di bagasan partikenon adong piga-piga nanaing pahoton hapor siapa na perjulu molonunga dulako akan nadinggan ulah may di bagasan hasil tonga molonunga dulako nadinggan ulah may di bagasan hasil tonga asa buha asa unang mariswak akka lujami do akka ulam demang dahinang nahinolongan di bagasan Kristus Yesus semangat untuk melakukan perbuatan baik
Ini yang didorong dari kita pada saat ini. Salele kita mangolu di portido. Salele kita dilihat dope ak kesempatan. Taulang akan nadingkan. Patuduhan ima hapersyapta. Patuduhan ima haluaon nang ta jalo sa Yesus Kristus. Napaduahon damang dainang na inolongan di bagasan Kristus Yesus. Tidokon ima panguhuman na perpudi. Naikon si pepot tadi bagasan parmulota. Yang harus kita renungkan di dalam kehidupan kita. Jangan pernah kita takut ketika penghukuman itu nantinya datang. Puasa. GBI malas niroha bulu doi sa sitong na hita. Puasa. Ala nunga mangulu hita di bagasan hasitong nga lomo niroha. Ni diba? Jami taon hurian ni Tuhan nang paingotok kita di akhir tahun gerejawi. Di paingot kita adorang so marujung ngolu hita. Adorang so ima sahat du panghuman dapat pudi. Diajar kita dihop kita asa maka ngulun aka ulana dinggan. Marhite-hite na olo hita mangurupi na so margelo. Marhite-hite na olo hita mangurupi aka na asing. Marhite-hite aka pangurupi na tapatupa. Dada nanang paburnang-burnang diri. Ale pangurupin na tapatupa nanang maban imarohatta gabi patutoro. Orang yang sudah beriman di dalam Kristus yang akan mendapatkan penghakiman yang terakhir, mendapatkan hadiah yang kekal adalah orang yang tidak pernah menyombongkan diri karena perbuatannya, tetapi dia berbuat baik untuk semakin merendahkan diri. Tetapi orang yang akan mendapatkan hukuman yang kekal adalah orang yang selalu menyombongkan dirinya oleh karena perbuatannya. Masa menarik do sa sitong nahatan di batana sa kita dia pala partikan. Tidokot Tuhan Yesus di bagasan pangajarian non. Sa sitong na api narokoi ima dibahen manang dipatupa tuaka ima sibulis. Songon na dia apa plusade. Dungi dohonon nama tuakan ada bilang lao mahamu sian julokon. Hamu akan na binuraan tu api si saleng-leleng na. Na api nature. Di sibolis. Doh diaka suruh-suruh. Ini sangat menarik. Neraka itu sebenarnya Tuhan sediakan. Bukan untuk manusia. Tetapi untuk iblis dan juga malaikat-malaikatnya. Sebenarnya surga itu dipersiapkan untuk manusia. Tetapi fakta dan realitanya ketika manusia itu diciptakan, manusia itu berdosa. Ketika manusia itu berdosa, maka Kristus datang untuk menyelamatkan, menebus manusia. Tetapi penyelamatan yang Yesus berikan, anugerah keselamatan itu, tidak semua manusia menerimanya. Ada manusia yang tetap hidup di dalam keberdosaan. Tetapi ada manusia yang benar-benar hidup di dalam keselamatan. Orang yang benar-benar hidup di dalam keberdosaan, maka upahnya yaitu api neraka yang selama-lamanya saliling-liling na dilo. Alai julma na mangulu di bagasan hasitongan di dibata. Haluan na dipatupan ni Kristus. Marsonang-sonang guluna. Madapot ngulu saling-liling na imarak pondok di bata. Sekarang Bapak Ibu jemaat Tuhan, di suku manang dipatupa ma suku-suku notu kita. Buhado nguluta. Biarin dapat. Patuduhan lomo nirwah do kita. Lomo nirwah ni di bata. Manang ima sugu nirwah ni di bata. Anggo patuduhan lomo nirwah ni di bata hita. Partohak na hita di harajaw. Alay anggo ima sugu nirwah ni di bata. Partohak mahita di api neraka. Tidak ada tempat yang ketiga. Tempat hanya dua. Surga dan neraka. Kita menginginkan untuk hidup di dalam surga.
Maka karena itu yang kita inginkan di dalam kehidupan kita. Mari berbuat di dalam keberimananmu. Perbuatanmu bukti dari keberimananmu. Perbuatanmu bukti dari keselamatanmu. Perbuatanmu bukti bahwa Tuhan hidup di dalam kehidupanmu. Perbuatanmu bukan untuk mencari kehormatan. Perbuatanmu bukan untuk menyombongkan dirimu. Perbuatanmu bukan untuk mengatakan engkau hebat. Tetapi perbuatanmu harus mengajarkan engkau semakin rendah hati, semakin rendah hati. Kepedulianmu kepada sesama, kepada orang yang paling hina. Tuah kajol manau mek song nedoko Tuhan Yesus. Doson nama baik tu di batah. Una kita marnaloja mangulan akan nadinggan tuah kanau mek. Jela aka ulau tay dakya marisuang kehidupan di batah. Amin. Martanya kita. Melihat tema di bata Jehovah aman namin na marhabang sa dimana di. Mga tol hasatam di hami dia pala partiken ujala di paingot toha. Asa mangulahon na din. Di minggu akhir tahun gerejawi. Diajar ko hami asa marningot tami diari hama mati nami. Salu na hami naik ko majalo ido ali Tuhan. Alai na porsiedo hami. Naik ko pabakito mo sa hami rapak hudlo to di siya mo. Jala na majalo akka hasunan. Mulihat ito. Pargugoy hami selagi dia singonon do hami mangulahon ako la na dinggan. Kobarto hapor sa man. Ay do na diigil ko siya kan marsada sana. Di bagasan Yesus Kristus sa malom di roham marhiti-hitihan. Amin. Shalom. Oras madihita sa luhut na.